enkaru, mulimu emijoozi, emipiira moroka n'ebyawuka ejjudde. Abashuubuzi nibagira ngu nibaha emishoro kwonka akatare kaabo kakasherekwa enyima tihariho orikubaguraho kandi nahu bari bari omu mbeera mbi. Abakuza Kampala, abakuza Mbara, abakuza Nkayi tibakumanya nti kunu twine akaki n'akatare. Kureka ekindi ky'okuteera gavumenti omuranga nti etuyambe etwombekyere akatare nk'etawuni ezindi tutunge akatare k'omurembe. Kwonka hati nituguza ab'omu hoteeri, ab'abaatoningira, akwija akuheereza 5000, ekitookye waakigura itaano, waakitaho transport agaruka ekitunda itaano ezi waakireetera. Noshusha enshaho y'amakara, oine famire oine kugireeberera, emare ebiro bishatu bina ori aha nshaho y'amakara ahabw'enshonga y'okuba turi enyima. Aba nibongyera bagira ngu oburofa bukahingurana, abeebembezi tibarikubareeba. Turi mu bukyafu obujjudde abantu bagenda kulwala naye mu kulwala kwabwe nga kanso yevuddeko obuzibu obwo. Kwonka omwanya gufunzire. Mbwenu mugyezeho mutandikye kuronda omwanya aha rubaju rw'omuhanda. Twaza kuhika omu maisho okwo tube twakuboine. Era nawalirizibwa okujja ndabe ky'aŋŋamba. Ŋŋenda okutuuka wano nga mutuufu kimaze okuyimirirawo. Sijja kubalimba nayimirira wali bwenti ne ndaba ne mpulira essanyu mu mubiri. Nawulira essanyu lingi nga maze okukirabako. Mukazi agaba. Bw'omugamba kino ekintu bwe twakimutuusiza yakitandikirawo era ali mu kujja mu katale ab'ennyaanya n'ab'ebyennyanja temugamba nti twabasudde. Obwahati akatare aka katsigairemu abashuubuzi abarikweshumba 620 kandi abamwe twashanga emidaara bakagitorokaho ahabw'embeera mbi. Gashakwa Sandeke William.